Descubriendo. 100 efectos de sonido, con elementos básicos. 1. Aplausos, aplaudiendo con las manos. 2. Campana, golpeando suavemente un vaso o taza con una cuchara. 3. Reloj, haciendo tic-tac con la boca. 4. Lluvia, agitando lentamente papel celofán. 5. Trueno, agitando una lámina de metal. 6. Viento, soplando a través de una botella vacía. 7. Olas del mar, moviendo lentamente papel dentro de un recipiente. 8. Pájaros, silbando melódicamente. 9. Grillitos, frotando un peine con el pulgar. 10. Fuego, crujiendo un trozo de celofán. 11. Pisadas, golpeando rítmicamente el suelo con los pies. 12. Caballo, golpeteando dos tapas de olla una contra la otra. 13. Motocicleta, haciendo ruidos de motor con la boca. 14. Sirena, subiendo y bajando el tono de un silbido. 15. Disparos, golpeando una mesa con los nudillos. 16. Explosión, aplaudiendo fuertemente. 17. Puerta, golpeando una tabla contra la pared. 18. Teléfono, haciendo sonar una campana o silbato. 19. Alarma, haciendo un zumbido que sube y baja. 20. Ratón, restregando ligeramente dos trozos de goma. 21. Teclado, tocando ritmos en una mesa con los dedos. 22. Comer, aplastando hojas secas o papel en la mano. 23. Beber, sorbiendo ruidosamente a través de un popote. 24. Escupir, haciendo sonidos de escupitajos con la boca. 25. Ronquido, roncando suavemente. 26. Hipo, diciendo, hip, en diferentes tonos. 27. Estornudo, haciendo un fuerte, achu. 28. Vomitar, haciendo arcadas y sonidos de atragantamiento. 29. Latido del corazón, latiendo el pecho con las manos. 30. Respiración, inhalando y exhalando fuertemente. 31. Risa maligna, riendo en un tono bajo y siniestro. 32. Llanto de bebé, quejándose en un tono agudo. 33. Aplastar, aplastando lentamente una hoja de papel. 34. Rasgar, rasgando lentamente un trozo de papel. 35. Encender, haciendo un chasquido con la boca. 36. Apagar, haciendo un largo, su, que se desvanece. 37. Burbujas, soplando a través de un popote en agua. 38. Eructo, diciendo, UURP. 39. Flatulencia, soplando con los labios fruncidos. 40. Escupir, haciendo sonidos de escupitajos. 41. Vómito, haciendo sonidos de arcadas. 42. Orinar, vertiendo agua en un recipiente. 43. Defecar, aplastando barro o masa entre las manos. 44. Sacar un moco, sorbiendo los mocos ruidosamente. 45. Beso, haciendo un sonoro, muá, con los labios. 46. Paso, golpeando el piso alternadamente con las manos. 47. Aplauso, aplaudiendo con las manos. 48. Chasquido de dedos, chasqueando los dedos. 49. Choque, golpeando las manos juntas. 50. Rasguño, rasguñando una superficie áspera. 51. Crash coche, aplastando una lata vacía. 52. Claxon coche, apretando un cuerno o silbato. 53. Freno coche, frotando las suelas de los zapatos sobre el piso. 54. Puerta coche, golpeando un libro cerrado. 55. Motor coche, haciendo sonidos de motor con la boca. 56. Sirena ambulancia, subiendo y bajando rápidamente el tono de un silbido. 57. Helicóptero, golpeando rápidamente una lata vacía con un lápiz. 58. Avión, pasando rápidamente la mano por el aire mientras se sube el tono. 59. Tren, haciendo, chu-chu, con la boca mientras se golpea rítmicamente una mesa. 60. Barco, soplando a través de una botella semi llena de agua. 61. Campana, golpeando una olla o sartén con una cuchara. 62. Alarma de incendios, haciendo un zumbido fuerte que sube y baja. 63. Sirena de policía, subiendo y bajando rápidamente el tono de un silbido. 64. Latido de corazón, golpeando el pecho con la mano abierta. 65. Fuego crepitante, crujiendo una bolsa de papel. 66. Cerradura, haciendo clic con la lengua. 67. Reloj de cuco, diciendo, cucú. 68. Despertador, haciendo ring ring y golpeando una olla.
69. Goteo de agua, golpeteando lentamente un dedo sobre una mesa. 70. Grifo de agua, haciendo sonidos de salpicaduras con la boca. 71. Burbujas, soplando a través de un popote en un vaso de agua. 72. Trueno, agitando una lámina de metal. 73. Relámpago, encendiendo y apagando rápidamente una linterna. 74. Lluvia, regando lentamente arroz o lentejas en un recipiente. 75. Granizo, dejando caer arroz o lentejas en un recipiente. 76. Nieve, rasgando suavemente papel blanco. 77. Viento, soplando a través de una botella. 78. Hojas, frotando las manos juntas. 79. Pasos sobre nieve, aplastando lentamente papel de aluminio. 80. Pasos sobre hojas, aplastando lentamente papel. 81. Teléfono, haciendo sonar una campana o un timbre. 82. Timbre, haciendo ding dong con una campana. 83. Alarma, haciendo un zumbido que sube y baja. 84. Tic-tac de reloj, haciendo tic-tac con la boca. 85. Grifo goteando, golpeteando un dedo sobre la mesa. 86. Puerta rechinando, rasguñando lentamente una tabla de madera. 87. Pisadas, golpeteando el piso con los pies. 88. Aplausos, aplaudiendo con las manos. 89. Fuego crepitando, arrugando y estirando papel celofán. 90. Granizo, dejando caer bolitas de papel de aluminio en un recipiente. 91. Carretilla, rodando una pequeña rueda sobre una superficie dura. 92. Ratón, frotando dos trozos de goma juntos. 93. Burbujeo, soplando con una pajilla en agua con jabón. 94. Golpe, golpeando una mesa con el puño. 95. Rasgar papel, rasgando pedazos de papel. 96. Ventilador, aleteando un pedazo de cartón. 97. Comida friendose, friendo con aceite caliente en una sartén. 98. Ladrón forzando cerradura, hurgando y forcejeando una cerradura. 99. Puño sobre carne, golpeando un melón maduro. 100. Hueso rompiéndose, rompiendo una rama seca.